Yes-wen Sahil n Radyu n Tizi Uzzu, dima tadwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, dima akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya i lmendad. Ar lxir, merḥba yes-k, Ccix. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Ad yili Nadir ɣer usufeɣ n tedwilt, ad teqqimem yid-neɣ ɣer 025 12 90 44, 025 12 90 41. Asiwel amenzu, Saǧiya, lxir, merḥba. Saǧiya. Anɛam, lxir fell-awen. Lxir, merḥba yes-m ar tedwilt-nneɣ. Seqsi-inem, weltma, ma ulac aɣilif. D'accord, ṣaḥit, sellmeɣ ɣef Ccix Burbya. Axir lɛafiya, xir fell-am. Xir. Ṣaḥit. Akka bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef ma yili yiwen yuẓam. Iɛelqer aman, iɛelqer ẓẓut lekḥel. Yella win iɛmuṭ ɣer ṣṣaḍut, tadist deg wanzaren, tadist deg uqemmuc. Iɛelqer Remḍan yeǧuz neɣ xaṭi? Su'al tani ɣef Remḍan dani. Su'al tani, ma tɛerḍeḍ une crème nourrissante, la crème totale, keččini tuẓameḍ, iɛelqer annect-agi, yesɛa tta'tir ɣef Remḍan? Su'al tani, iɛelqer zzit-agi n icebbub-nni, yiwen yuẓam, iɛelqer zzit n ɛin, yerna akk lḥaǧa ucebbub, iɛelqer yussan. Wa lḥaǧa tayeḍ a ccix-nneɣ, yeɛni nekk i wudem n Rebbi, ma lkfit tezwilt, ma tzemreḍ ad tefkeḍ numéro-inek, ma d iseqsiyen bɣiɣ ad ten-sseqsiɣ berra usawaḍ, ma ulac uɣilif a ccix-nneɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma, qqim akked urfiq-nneɣ Nadir. Nasima, lxir. Axir fell-awen. Merḥba. Axir lɛafiya, xir. Axir ccix. Axir lɛafiya. Ṣaḥit, iseqsiyen. Anɛam. Nɛam, dayma. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, qqaren-d belli ilaq ad teǧǧeḍ lmeṣḥaf i 5 tihuyin. Deg uxxam? Anda akka? Aseqsi wis sin, est-ce que normal ad teǧǧeḍ akka la photo, mačči d ameqqran, d tamecṭuḥt kan akkagi, ccɣel akked urgaz-iw, tin n lmaryaj. Aseqsi wis tlata, nekk ttɛiceɣ di lḥara akked yemɣaren-iw. Bad, yeɛni, normal, neɛdel kullec, mi ur d-keččmen ara ɣur-i, keččmeɣ ɣur-sen, ur d-keččmen ara ɣur-i. Ma ttxemmimeɣ, ma qqimeɣ akka weḥd-i, qqareɣ-as ur d-keččmen ara ɣur-i, ula d nekk ad qqimeɣ ur keččmeɣ ara. Ccɣel ur d-keččmen ara, ccɣel bɣuɣ ad d-kecmen, d nutni ad d-kecmen. Mačči d leɛdil ur neɛdil ara, mi ẓriɣ win ad d-kecmen, ẓriɣ ad ẓreɣ amek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa Rebbi. Yerbeḥ. Ɣer 025 12 90 44, 025 12 90 41. Nesɛa Katiya, asiwel nniḍen, lxir a Katiya. Axir fell-awen, axir ccix-nni. Axir fell-awen. Naɛam. Maca ad d-seqsiɣ ccix-nni. Anɛam, ad nsel. Ɣur-i tamɣart-iw, ccɣel tettcuḥḥu mliḥ. Mbeɛd, nekkni, ad nefteḥ Rebbi amɣar-is, yeǧǧa-d akk leǧnan, d ṛṛemman, d tteffaḥ, d ifakya, nekkni mi mačči d tin yettmuddun akka i yettṣeddiqen i lɣaci. Mbeɛd ttekkseɣ-d akkagi s tuffra akkagi ttmudduɣ ur ttṣeddiqeɣ i lɣaci, ẓriɣ ara ma yella ayen i xeddmeɣ akkagi ur ilaq ara. U ma yella sɛiɣ fell-asen isem, acu ilaqen ad xedmeɣ i wakken ad ṣefreɣ ɣef annect-agi, axaṭer argaz-iw yeqqar-ak ma kemmini tettalaseḍ, xas tettmudduḍ i lɣaci ulac uɣaf. Nniɣ-ak-id xaṭer ulac, ur ttmuddu ara i lɣaci, yettɣima kan akken iɣelli-d di ttjur, ulac wi t-itetten. Asteqsi nniḍen, ma ulac uɣilif, yeɛni a ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef temsalt tiyita igerdan, ma ad tṛebbiḍ igerdan, ma ad k-daɣ tella telṭufeḍ, tiswiɛin neqqar-asen awal akkagi ur yelhin ara, iḍer iǧuz wannect-nni neɣ ur yelhi ara. Weɛṭikum ṣṣeḥḥa, baraka Llahu fikum f ayen txeddmem, weɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma. Asiwel nniḍen, Fatiḥa, lxir a Fatiḥa. Fatiḥa. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad steqsiɣ a ccix, yiwen usteqsi, kulci, yeɛni, kma slen lɣaci qqaren kulci lmektub, kulci lmektub. Ad s-kkseɣ akk ayen yettɛeddi neɣ lmektub, neɣ wi yeqqaren-as di lmut kan akk zzwaǧ i lmektub, ad ẓḍan aṭṭan, zeɛma ma yuḍen, meɛda fell-as lḥaǧa, ad k-kkseɣ kulci yekteb-as Rebbi neɣ xaṭi? Wi a ccix, k-iǧiz Rebbi s lxir, k-id Rebbi teɣzi leɛmer, ncallah. Amin, ajmaɛin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'émission-agi, ǧǧiɣ-ak lehna. Ahla laman. Ɣer 026 12 90 44, 026 12 90 41, dima d iseqsiyen-nwen i kunwi, kunemti i yebɣan ad d-tsiwlem ɣer tedwilt n tcerɛit d ddin, i yebɣan ad ẓren kra n temsal i ten-yeɛnan ama di ddin ama di ddunit. Mazal-aɣ dima yid-wen. Sɛa Faḍma. Axir, merḥba. Axir, Nanna Faḍma. Nanna Faḍma. Merḥba yes-m, Nanna Faḍma. Amek i tilim a tarwa? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. S teɣzi n leɛmer, ça va. Yella ccix-nni-ya? Anɛam, aql-ikem-id yid-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Allô? Allô, slama a Nna Faḍma, slama. Yesselmek, Ccix Burbiya. Ccix Burbiya, naɛam. Axir a mmi. Axir, lɛafiya. Ça va? Lḥemdullah, kem iɛuzz Rebbi. Ça va? Lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah, ṣṣeḥḥa kan ad wen-d-yefk Rebbi. Ncallah, ṣṣeḥḥa, lehna, ncallah. Lmut, ncallah. Ncallah. Nekkini bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yerna bɣiɣ numéro-inek personnel, c'est-à-dire hors de la radio. Yerbeḥ a Nna Faḍma, ɣef lqal. Aha, ad d-steqsiɣ qbel. Anɛam. Tura taẓallit n lefjer. Aha. Taẓallit n lefjer, ma yella Lfatiḥa akked ṣṣura, Aha. neɣ Lfatiḥa kan, i tinna n ḍḍuḥa daɣen kif kif. Ma yella s Lfatiḥa akked ṣṣura. Voilà, tagi, yerna bɣiɣ ad hedreɣ akked-k, si c'est possible, je vais laisser mon numéro de téléphone. Ulac aɣilif, eǧǧ-it-id, ncallah. Melmi ara yi-d-tessawlem tura? Eǧǧ-it-id mi tekfa tedwilt, ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen, lxir, merḥba. Allô? Axir, merḥba. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Anɛam, tesɛiḍ aseqsi? Ulac aɣilif. Anɛam. Ma aseqsi ɣef ccix, ma ulac aɣilif. Ulac. Anɛam, am nsell, anɛam. Aql-ikem-id yid-s. Bɣiɣ kan aseqsi ɣef qiyam lleyl, amek i tettẓallam qiyam lleyl? La aseqsi ɣef lefjer. Est-ce que ad ɛeṭṭleɣ bac ad rnuɣ ṣṣbeḥ, niɣ ma ad nẓalleɣ kif kif? Acḥal ilaq ad ɛeṭṭleɣ fell-as? Ayagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Ṣaḥit. Nadya, lxir a Nadya. Allô, lxir fell-awen. Merḥba. Nɛam, tesɛiḍ aseqsi? Sneɣ lxir a ccix. Merḥba. Axir, lɛafiya, axir. Ini bɣiɣ kan ad wen-d-steqsiɣ, bon, c'est juste kan ad yi-d-tefkeḍ kan à peu près, ccɣel ẓriɣ belli c'est pas facile à détailler, mais winat-agi kan iḥeckulen-agi kan, est-ce que beṣṣeḥ ttexzistin réellement, u amek llan, u amek nezmer ad nḥareb fell-asen? Hata, amek yella ṛṛay n ddin deg wannect-agi? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ali, lxir, merḥba yes-k. Axir, axir fell-awen. Anɛam, Ali. Axir, lɛafiya. Sɛiɣ yiwen n usteqsi. Allô? Anɛam, ad k-nsell. Di l'aya n wayeg d-yenna: "ما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون." Ɛawed kan, wacu uɣilif l'aya? يستغفرون ki amek? L'aya, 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 amek i d-tusa l'aya? Ɛawed, wacu uɣilif l'aya? Ali, ma ulac uɣilif, ɛiwed-aneɣ-d i l'aya-nni bac ad tt-ifhem Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tesleḍ-iyi-d? وما كان الله ليعذبهم. وهم يستغفرون. وهم يستغفرون. يستغفرون ki amek? Tella ḥaǧa ad txedmeḍ, neɣ d lfet kan ad d-tiniḍ استغفر الله, suffit. Naɛam. Voilà, wagi d asteqsi. Ṣaḥ. بارك الله فيك. جزاك الله خير. Nesɛa asiwel nniḍen, Lǧida, lxir. Axir fell-awen, axir a Racida, axir a Ccix. Axir, lɛafiya, axir. Aseqsi-nnem. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. A Ccix, axir fell-ak. Axir, lɛafiya, axir. Ccix, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekk ddurt-nni iɛeddan sliɣ-d i yiwet n teqcict tehder-d, ccɣel teffeɣ-d tirga-ines, yerna tettḥussu akkagi. Yella useqsi-agi. Ma mumkin a Ccix, akken i giɣ toujours. Yerna acu nniḍen, ccɣel, acḥal ad heddreɣ akked lɛebd neɣ d acu, ayen akken ad heddreɣ yid-s, ɛaceɣ-t yakan. Nnan-iyi-d isem-is ṛṛu'ya. Bɣiɣ ad yi-tessefhmeḍ a Ccix mliḥ mliḥ deg wayagi, ccɣel ssefhem-iyi-d akka deg lehdur akka amek i nhedder nekkni, mačči lḥaǧa kan n ddin, neɣ ssefhem-iyi-d mliḥ ɣef tirga-agi, ɣef uḥussu-agi ttḥussuɣ lḥaǧa ad teḍru. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, ad nebdu tiririt ɣer yisawalen-agi, meqbel ad neṭṭef asiwel waqila, qbel. uqbel deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ar deqqal ad nkemmel, nniɣ-d di tiririt ɣer isawalen-agi. Ḥayat, ar lxir. Allo, ṣbaḥ lxir. Axir, Ḥayat. Axir, merḥba yes-m, anɛam. Axir, isem-nnek. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, sina ṣbaḥ lxir daɣen i ccix. Aql-ikem yid-s. Axir lɛafiya, axir. Jumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ kan ad yi-tessefhem amek ilaq ad yili lwuḍu lkabir meḥsub akka-yi, ma yella nezmer ad nexdem acebbub-nneɣ ur t-nessirid ara, ad t-nesɛeddi kan akka kan s ufus, am tẓallit nniḍen kan, am lwuḍu nniḍen. Ma d ilaq ad t-ncucef, xaṭer tidak yesɛan acebbub ixeṣṣer, tagi tettqelliq, meḥsub ma ɛawdent-as tarda kul ṣṣbeḥ, fahmti, ixeṣṣer, donc, voilà. Ata-ya d acu bɣiɣ ad yi-tessefhem. Yerbeḥ, Ḥayat, qqim yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nebdu di tiririt ɣer iseqsiyen-agi, aseqsi amenzu n Saǧiya ɣef Remḍan, anda i d-seqsan-ak d acu i izemren ad isefsed akkagi Remḍan. Am taẓult, am twalaḍ tilawin xeddment akkagi kra n les crèmes, ama i ucebbub-nsent, ama i wudem-nsent. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, d iseqsiyen yakk li sɛan azal-nsen, axaṭer cudden, amek i nwala, yakk ɣef kra n lfatawa, ama d taẓallit, ama d tuẓumin, ama d ayen, yeɛni, yeɛnan tawacult, wagi yakk, yeɛni, d iseqsiyen, yeɛni, i d-nejmeɛ akka. Amezwaru, tmat-nneɣ Saǧiya tehder-d ɣef wayen yessexṣaren tuẓumin. Neẓra belli ma yella lḥaǧa yekcem deg yimi-k, yekcem daxel, iruḥ, wagi yessexṣar tuẓumin, ama d aman, ama d lmakla, ama ayen ur yekcimen ara, terriḍ di ccɛer, neɣ deg uglim, d aglim, wagi, yeɛni, ur yessexṣar ara tuẓumin. Ɣef ayɣer? Axaṭer tuẓumin, lmeɛna-ines, yiwen ad iṭṭef, yeɛni, iman-is, ad iṭṭef ccahawat-ines, ad iṭṭef, yeɛni, ur isett ara, ur yetteswa ara, si tfejrit, si lfejr, alamma yeɣli yiṭij. Wagi d lmeɛna n ṣṣawm, yeɛni tuẓumin, d wa i d lmeɛna-ines, akka i d-yusa, yeɛni, di l'aya, di lḥadit-nni akka. Ama d zzit, neɣ d lḥaǧa terriḍ akkagi, c'est une crème akkagi ɣef uglim, pour la peau, u tagi ur tessexṣar ara tuẓumin n lɛebd, axaṭer mačči d lḥaǧa n lmakla, mačči d lḥaǧa i yeswa, mačči d aman, mačči d lḥaǧa i ikecmen ar uɛebbuḍ n lɛebd. Wagi mačči d lḥaǧa yessexṣaren. Yella lḥaǧa yezmer ad yerr tani yiwen deg wallen-is, neɣ di ccfar akka, neɣ wigad-agi tani, ma yella ulac acu ikecmen ar daxel, ur yessexṣar ara Remḍan, ur yessexṣar ara tuẓumin n lɛebd. Taẓult, tani taẓult d, yeɛni, d yiwen n ddwa, tzemreḍ ad terreḍ deg wallen, ma yella ur yekcim ara, ur yessexṣar ara tani tuẓumin. Yeɛni, akk lumuṛ-agi ur ssexṣaren ara, ula kra imusnawen ruḥen kter n wannect-a, nnan-d ula d ddwawi, ayar amdan, ama deg wallen-is, ama deg inzaren-is, ama ma yella ur wwiḍen ara alamma d ukessar, yeɛni ur ɛeddan ara. Agerzum. Agerzum ur ɛeddan ara, yeɛni ur sxeṣren ara. Ma yella d lḥaǧa i ikecmen u iɛedda, twalaḍ, winna ad k-yessexṣer tuẓumin-inek. Yettban. Yettban. Yerbeḥ, nesɛa asiwel n Nasima waqila. Ur ẓriɣ ara ma yella nerra-d ukli ɣef iseqsiyen-agi n Saǧiya, a Racid. Mazal aḥric wis sin. Ur ẓriɣ ara, xaṭer irkelli, xaṭer, yeɛni, cudden ɣef wayen yessexṣaren irkelli, ur ẓriɣ ara ma yella d wigad-agi, yeɛni, i d-ɛna, ama d taẓult, ama d zzit, ama d ddwawiyat i xeddmen, ama d les crèmes-agi i la peau, ama ma yella d wagi akk i d-ɛna, atan nefka-d les règles, c'est-à-dire les règles, ḥaǧa yessexṣaren, lḥaǧa ur yessexṣaren ara, ncallah ad tt-id-tfehmemt. Nasima deg uḥric-ines daɣen i yiseqsiyen-nnes, tenna-k lmuṣḥaf, ma ilaq ad t-nsers di texxamt n tguni neɣ ala? Tura, lmuṣḥaf d Lqur'an, d awal n Ṛebbi sebḥanu. Zik, di lweqt n Nnbi ucbiḥ, ulac nnesxa, ṣṣuḥaba ḥefḍen awal n Ṛebbi, llan wigad iḥefḍen, yeɛni, ama d-iniɣ tasuret, llan wigad iḥefḍen snat tsurtin, llan wigad iḥefḍen 10, llan wigad iḥefḍen irkelli, akka. Ṣṣuḥafa, mačči d nnesxa i yellan. Asmi yettwakteb nnesxa di lweqt n lxulafa rracidin, yebda yetteffeɣ, yeɛni, mu neqqar nekni lmuṣḥaf ccarif, neɣ nnesxa. Yuɣal yiwen yelha ad yesɛu nnesxa-agi, xaṭer ur yeḥfiḍ ara yakk awal n Ṛebbi sebḥanu, yezmer yebɣa ad iwali yiwet laya, yezmer ad iwali lmeɛna-ines, yezmer ad iɣer kra n layat, yezmer ad ivirifi ayen i yeḥfeḍ, yezmer ad iḥfeḍ s nnesxa. Yeɛni, nnesxa telha tili deg uxxam, anda i tella, yelha. Ulac, yeɛni, fell-as. Taxxamt-nni, lmuhim ad tili zeddiget. D aya i d ccerṭ-ines. Ccerṭ-ines, ad tili nnesxa sufella n lḥaǧa, mačči di lqaɛa, ad s-ifk yiwen azal-ines, xaṭer d awal n Ṛebbi sebḥanu, u lamer nniḍen, yeɛni, ur ilaq ara ad tili deg umkan ineǧsen. Wagi, surtout wagi i d-hedren lɛulama. Hada ma kan. Tenna-yak ttṣawer daɣen i di texxamt. Ttṣawer di texxamt-is, akka, ulac walu fell-as wagi, xaṭer d taxxamt-is, d ayen i nettat d argaz-is, la, ayen i tt-yeɛnan, yeɛni, ulac walu fell-as wagi. Yeqqaren Ccix Burbiya, ilaq ara ad terseḍ, ma d Dagi ttṣawer i d-qesden aṭas imusnawen d les statues surtout. Si les statues i llan xeddmen zik, di lweqt, yeɛni, n lǧahiliya, ɛebden wigad-agi. Tura ulac timsal-agi irkelli, ula ḥedd-isent. Seg dagi, nekkni, yeɛni, laḥadit i d-yusan ɣef annect-agi, ad nfettu s lfetwa i d-ftan aṭas imusnawen n tura, n lweqt-agi, i d-iqqaren belli ṣṣura i d-iqsed Nnbi ucbiḥ di lweqt-nni, d ṣṣurat i llan ɛebden-ten. D ccirk, yellan d ccirk. Walakin tura wagi, yeɛni, yeɛna argaz, tameṭṭut deg uxxam neɣ texxamt-is, ulac walu fell-as wannect-ayi. Ulac walu fell-as. Yerbeḥ, nesɛa asiwel n Katiya, tenna-k ɣef, terna-d aḥric wis sin, semḥ-iyi, tenna ɣef yemɣaren i tettidir yid-sen deg yiwet n lḥara, ur d-keččmen ara ɣur-s. Tura, nekkni neẓra, tameṭṭut ma tezweǧ akked urgaz, imawlan n urgaz uɣalen d imawlan-is. Wagi yuɣal d baba-s, tagi tuɣal d yemma-s. U sɛan lwajeb fell-as. Wagi amr waḍeḥ, donc d nettat ay iruḥen ar ɣur-s, ar ɣur-sen. Si am baba-k kečč ay iruḥen ar ɣur-s, yemma-k keččini ay iruḥen ar ɣur-s, u ma yella iḍlem-ik kečč ad d-irẓen, d keččini ay isemḥen, d keččini, donc dagi, ayen i la txeddem yelha, tkeččem ar ɣur-sen, tessefqad-iten, teqqar-asen, ilaq ad terr iman-is belli wigagi d imawlan-is. Axaṭer une fois truḥ ar uxxam n urgaz-is u tufa lwaldin n urgaz-is, eh ben, wagi d lwaldin-ines nniḍen. Tagi d yemma, d'ailleurs, as-tini a yemma, amek as-tini a yemma, as-tini a baba, amek ur sɛan ara ismawen nniḍen. Ɣef annect-agi ur ilaq ara ad terǧu arma nutni kecmen-d s axxam. Ad d-tawi nniya, Rebbi ad tt-iǧazi, d ṣṣila, ṣilat ṛṛaḥim d lwaǧeb, u lwaǧeb d lferḍ, lferḍ yesɛa lajer aṭas ar Rebbi sebḥanu, mačči d ssunna. Ssunna yesɛu lajer amecṭuḥ, mi lferḍ yesɛu lajer ameqqraḥan. Ilaq ad tẓer weltma-tneɣ Nasima tesɛa lajer ar Rebbi sebḥanu, ma tekcem, ad tefqed fell-asen, ad tseqsi, ad twali ma yella acu ḥwaǧen, ad sen-t-id-tawi, yeɛni ad tkemmel kan amek la txeddem, ur tettwali ara ayen as-xedmen nutni. Akka yeɛni i ilaq ad texdem. Katiya daɣen testeqsa-d dima ɣef temɣart-is, tenna-k sɛan leǧnan, tettseddiq akkagi si rrezq i yettilin dinna. Tenna-k ma tesɛa, Tura, ṣṣadaqa tamezwarut, ilaq ad tili tesɛa ccerṭ. Ccerṭ-ines ilaq ad yili d ayla-k. Wagi nenna-t-id aṭas iberdan, ur tezmireḍ ara ad d-tekkseḍ ayen n yimdanen, ad tṣeddqeḍ s-yes. Wagi, yeɛni, ur yettaweḍ ara ṣṣadaqa am tayi. Lameɛna terna-d awal, tenna-d belli yenna-yas urgaz-is belli tettekka, ma yella tettekka n ṣṣeḥ, réellement, yeɛni, c'est un héritage, wagi ad yuɣal tesɛa lḥeqq deg-s. Wagi lamer amezwaru. Lamer wis sin i d-terna, tenna-d belli merra merra kra n lfakiya ɣellin di lqaɛa. Yeɛni, trekku, tagi ma yella tṣeddeq-itt, maɛlic, ad tawi lajer fell-as, axaṭer Rebbi ur iḥemmel ara lefsad. إن الله لا يحب المفسدين ولا يحب المبذرين، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Wagi d ttebdir, ma yella lfakiya teɣli, ad texṣer, keččini tzemreḍ ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-tefkeḍ, ad tt-yeǧǧ umdan, ama d ameɣbun, ama d lhadiya ad tt-tefkeḍ, d tunṭict akka. Wagi maɛlic, ma twala lḥaǧa ad ixṣer, tefka-t, iǧuz di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu. Ma yella d lḥaǧa i d-tekkes tamɣart-agi, yal lweqt, nettat i t-ittṣeddiqen, nettat i t-ittaken, u d lḥeqq-is temɣart, dagi i wakken ad d-tekkseḍ, ilaq ad k-d-tefk ttesriḥ, ad ttesriḥ, ad tcawreḍ, u ad k-d-tini maɛlic, xaṭer d ayla-s. Terna-d aseqsi-ines wis sin ɣef dderya neɣ arrac, ɣef ɣef tiyita, wid yekkaten akkagi dderya. Tura, yiwen amek i irebbi dderya-ines. Ad irebbi dderya-ines, amek i irebba Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم dderya-ines. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella رحيما بالأولاد. Yella yesɛa ṛṛeḥma tameqqrant. Tagi d laḥadit i yellan deg wannect-agi. Yella yesɛa dderya-ines d tullas, am Faṭima Zahra, qqaren-as Faṭimatu Zahra, yesɛa Umm Keltum, yesɛa Zeyneb, yesɛa tullas. Yesɛa arrac mmuten, mbeɛd yesɛa-d arraw n yelli-s, umi neqqar lḥafid, nekkni neqqar-asen, yeɛni, arraw n Faṭima, وهما الحسن والحسين. Lḥasan u Lḥusayn-agi, d Ṛṛasul i ten-irebban pratiquement. Pourquoi? Xaṭer tagi d yelli-s, yettawi-ten-id, yettawi-ten ar lǧameɛ yid-s. U yella yeqqar-asen ugad-agi ccɣel d lmalaika, wala qqar ad ten-tewtem. Yella yeqqar-asen, ilaq au contraire, ma yettuẓẓaf akken, ilaq ad teǧǧeḍ. Ula di tẓallit n Nnbi ucbiḥ, asmi yella Lḥasan-agi yettru, yella Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettẓalla, yuɣal yerkeɛ, yerkeɛ, yeɛni yerkeɛ. Llan kra d-yennan belli d netta neɣ d wayeḍ nniḍen, d aqcic amecṭuḥ yettru, yerkeɛ i wakken ad truḥ yemma-s ar uqcic-agi yettrun. Mi s-nnan ɣef ara trekɛeḍ akka tkemmleḍ ara taṣuḍt, yenna-yas xaṭer d lɛaṭifa, d ṛṛeḥma yettru uqcic-agi. Ṣafi, ma twaliḍ amek yella yettrebbi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم dderya, yella ur tt-yettrebbi ara ɣef tiyita. Ulac. Ula mi d-ihder ɣef tẓallit, taẓallit i d lsas, yeɛni n uqcic i wakken ad tṛebbiḍ neɣ taqcict, d lsas n ddin, axaṭer-nni Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d aqas n teskecmeḍ leḥmala n tẓallit-agi ma yili mecṭuḥet. Yenna-d lḥadit-nni, balak d nettat d winna i d-iqsed mi d-yusa di lḥadit, yenna-yasen, علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء سبع سنين. Yeɛni ma slemdem-ten, sseɣrem-ten i wakken ad ḥemmlen taẓallit ma yili sɛan 7 iseggasen di leɛmer-nsen. Yerna-d Ṛṛasul yenna-d: واضربوهم وهم أبناء عشر. Yeɛni, rubbama wagi yefhem belli tiyita-agi tella di ddin. Ya fi lḥaqiqa tiyita-agi, ar aṭas imusnawen, c'est رمزي, c'est quelque chose symbolique, yeɛni lḥaǧa bɣa ad tessefhmeḍ belli yesɛa, ur tekkateḍ ara, yeɛni tiyita-agi ar wudem, neɣ s uɛekkaz, neɣ ad teǧǧeḍ latar, neɣ ad tjerḥeḍ. La, wagi d arebbi, ça fait partie d'une éducation. Ilaq ad yesɛu lxuf, cwiya n lxuf ar baba-s, ilaq ad t-iḥemmel aṭas, aṭas, walakin cwiya n lxuf ilaq ad yili, i wakken ma s-yini hemma. Leqbayel zik, yekfi s hemma. Ad s-yessewɛed s ufus-is kan, ad s-yini hemma a mmi, kada, u d tagi d tterbiya, yeɛni, yelhan, ad iḥemmel aṭas lwaldin-ines dderya, u lwaldin ad qerben aṭas ar dderya s ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma, yeɛni, ami Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yas yiwen uṣaḥabi i yellan, yenna-yas: nekkini ur ssuduneɣ ara dderya-inu, ur ten-ttaṭṭafeɣ ara, ur ten-ttḥenniceɣ ara ar ɣur-i, yeɛni, yenna-yas ur sɛiɣ aṭas n dderya. حوالي 10, 10 s dderya, dɣa yenna-yas: والله ما قبلت أحدا منهم. Fa yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، الراحمون يرحمهم الرحمن. Yenna-yasen: sɛum ṛṛeḥma ɣef dderya, axaṭer win ur iṛeḥmen ara dderya-ines, ur t-iṛeḥm ara ula d Ṛebbi subḥanahu. Ula asmi la yettweṣṣi, yeqqar-d: أن ترحم الصغير وتوقر الكبير. Yettawi-d yiwen lwaṣiyya n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lwaṣiyya i wakken yiwen daymen ad yerḥem. Ula Sidna Nuḥ عليه السلام, asmi yesɛa mmi-s, yeɛni, teẓriḍ ur yumin ara mmi-s-nni, walakin yella iḥemmel-it aṭas, yedɛa Ṛebbi subḥanahu i wakken ur t-issenger ara, asmi yessenger yakk ugad-nni ikefren, yeqqar-as wagi, yeɛni, إنه ابني, wagi d mmi, a Ṛebbi subḥanahu, walakin Ṛebbi subḥanahu, xas akken yesɛa ṛṛeḥma, yenna-yas yiwen ilaq ad yamen d'abord s Ṛebbi subḥanahu, uqbel ad k-iḍuɛ keččini ya Nuḥ. Idan, tiyita, ilaq ad tt-yeviti yiwen n dderya, ilaq ad iqerreb ar warraw-is, yeɛni s ubrid-agi d-nefka, ولم يثبت Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم belli k-iwet. Bac ad d-nini, ulac wala ḥadit yiwen i d-yennan belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yewwet. I leɛmer, yeɛni la pratique, question de pratique, i leɛmer Nnabi صلى الله عليه وسلم yerfed afus-is. U ddalil yefka-d Anas ben Malik, yenna-d: عشت مع الرسول صلى الله عليه وسلم 10 سنوات. Yenna-yak xalḍeɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, Nnbi ucbiḥ, 10 iseggasen, yenna-yak ما ضرب أحد، ما ضرب أحدا بيده قط. I leɛmer yesɛa yerfed afus-is yewwet, لا رجلا ولا امرأة ولا طفلا ولا. Akka i ilaq, yeɛni, ad nṛebbi dderya-nneɣ. Ncallah. Tenna-ɣ-d akkagi wid i ɣ-d-issawlen Fatiḥa, tenna-yak ɣef lmektub, Tseqsa-d ɣef lmektub-nni, ma kullec dɣa d lmektub, tamsalt-agi d-tettuɣal. Tamsalt tettuɣal-d, ɣef ayɣer i d-tettuɣal tamsalt-agi? Axaṭer yiwen ur tt-yefhim ara amek i ilaq. Tamsalt, yeɛni, ilaqen ad tesɛu, yeɛni, tamezwarut, ilaq awal aṭas i wakken ad tt-nfeṣṣel. Lmektub-agi, ilaq ad tt-nefhem s lbasaṭa, yeɛni, simplement, belli Ṛebbi sebḥanu yella, ulac ayen, yeɛni, i iɣaben fell-as, ayen ad d-ileḥḥun, yeɛni, lɣib, umi neqqar nekni lɣib, yeẓra yakk ayen ay yeḍrun, yal tamsalt, armi d-tusa laya, yenna-yak: كل ورقة تسقط فهي في كتاب الله. Tawerqet, yeɛni, n ttejra, ma yella teɣli-d, yettwakteb Ṛebbi sebḥanu, axaṭer yeẓra belli Ṛebbi ad d-teɣli ass-nni deg umekkan-nni. Yeɛni, ulac ayen i yeffren ɣef Sidi Ṛebbi sebḥanu. هو الذي يعلم الغيب, yeẓra akk ayen nekni ur nettwali ara. Yeɛlem yakk, yeẓra akk ayen, yeɛni, yellan ddaw lqaɛa. Yeẓra ayen yellan sufella n lqaɛa. Yeẓra ayen yellan deg igenwan. Yeẓra ayen yellan di tnefsit n lɛebd. هو الذي يعلم السر وأخفى من السر. Tura lɛebd ad d-ihedder yid-k akkagi, balak yezmer ad yeffer leḥwayeǧ. Yezmer a Racid ad m-d-yefk udem akka, netta yettwali akka. Walakin Ṛebbi yeẓra. Yeẓra ayen yellan sser deg wul-is. Ur yezmir ara ad yeffer ɣef Ṛebbi sebḥanu. Ɣef ayɣer? Xaṭer netta i t-id-ixelqen. Ur yezmir ara lɛebd, idan, yal amdan, yal argaz, yal tameṭṭut, yeẓra Ṛebbi ayen i yettwali, ayen i yebɣa, ayen. Ɣef wannect-agi, wagi d lmektub en général. Ilaq ad t-nefhem akka. D tamusni n Ṛebbi sebḥanu n yal tamsalt. C'est ça, qqaren lɛulama, هو علم الله الأزلي بكل ما كان وكل ما يكون وكل ما غاب وكل ما خفي عن الناس وكل، yeɛni yal tamsalt Ṛebbi sebḥanu yeẓra-tt. Tura mi tt-yeẓra, yekteb-itt, neqqar-as lmektub. Axaṭer yekteb-itt ar ɣur-s di Lewḥ Lmeḥfuḍ. Idan, ama ad zzwaǧ d yiwet temsalt, parmi d'autres, belli ad tzewǧeḍ neɣ ur tzewǧeḍ ara, neɣ ad k-iweffeq Ṛebbi neɣ ur k-iweffeq ara, ad txedmeḍ axxam neɣ ur txeddmeḍ ara, ad tesɛuḍ dderya neɣ, yeɛni d timsal irkelli i yeẓra Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ad d-nini Ṛebbi ur yeẓra ara lɛebd azekka ad yezweǧ neɣ ur yezweǧ ara, idan llant kra n temsal ur yeẓra ara. Ḥaca lillah, Ṛebbi sebḥanu yeẓra kullec. Idan d wagi d lmeɛna-ines, u linsan ad isebbeb, axaṭer ḥetta ssabab, asebbeb, ça fait partie n lmektub. Ad k-d-ini Ṛebbi asmi tsebbbeḍ, d winna ɣef acu k-weffqeɣ. Asmi i d-tedɛiḍ, twalaḍ akken i s-tufiḍ, asmi i d-tdeɛɛuḍ akken i tketreḍ-iyi ddeɛwat lxir, i wakken ad k-weffqeɣ, i wakken ad k-d-fkeɣ lmektub-inek. La ttaɛǧila. Voilà, naɛam, ttaɛǧila-agi, ça fait partie n ddeɛwat, ad yedɛu yiwen, u azekka balak d winna d lmektub-ines, ad s-id-yessefhem Ṛebbi belli ad s-yini keččini, ça fait partie n lmektub-inek. Asmi tsebbbeḍ, asmi tedɛiḍ, asmi tenniḍ-iyi-d helkeɣ, kkes-iyi aṭṭan-agi, kkseɣ-ak-t axaṭer tedɛiḍ-iyi-d. Safi, nekk ur neẓri ara amek ara ɣ-ikkes Ṛebbi, yeɛni lehlak. Ur neẓri ara amek ara ɣ-d-yerzeq s urgaz iṣelḥen. Keččini dɛu, u balak d win i d lmektub-inek. Akkagi ilaq ad ifhem yiwen tamsalt-agi. Nruḥ ar Nna Faḍma anda i tseqsa ɣef tẓallit lefjer. Tamezwarut ad neckeṛ aṭas Nna Faḍma, axaṭer d tameṭṭut n lbaraka, ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer-is, ncallah ass-agi d ass n lǧumuɛa, ncallah Ṛebbi ad ibarek di cci-ines, di tudert-is, di dderya-ines, di yakk ayen, yeɛni, i s-d-ifka Ṛebbi sebḥanu. Aseqsi-ines d aseqsi, yeɛni, tẓallit n lefjer akked ṣṣubḥ. Yal taẓallit ay yeẓẓal lɛebd yesɛan rrekɛa, rrekɛa yiwet am lwitr, neɣ snat n terkiɛin am lefjer, neɣ ṣṣubḥ, neɣ ḍḍuḥa, ad teɣreḍ tasuret n Lfatiḥa, ad ternuḍ ad teɣreḍ tasuret nniḍen. Atan bac ad teḥfeḍ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق, ukan yiwet laya. Ma tella-d قل هو الله أحد, atan yekfi. Ma tkemmel-itt, tesɛa lajer aṭas. Nebɣa kan ad d-nini a Racida belli yal taẓallit i yesɛan rrekɛa yiwet neɣ snat terkiɛin, ad sen-teɣreḍ Lfatiḥa, ad ternuḍ ad sen-teɣreḍ tasuret. Irkelli tiẓulla, yeɛni yal taẓallit. I melmi anda teɣreḍ kan Lfatiḥa weḥd-s, ma tebdu taẓallit ad tesɛu tlata terkiɛin. Tis tlata-nni neɣ tis rebɛa-nni, tinna teɣreḍ kan ad tkemmleḍ ṣṣura Lfatiḥa kan. Hata tamsalt tban, d ayen ibanen, yeɛni. Tella daɣen temsalt nniḍen, mačči nettat i ɣ-d-yessawlen, qiyam lleyl, tenna-yak ɣef lqiyam lleyl, d tiyaḍ i d-yessawlen, Ccix Burbiya, mačči Nna Faḍma. Mačči Nna Faḍma, la. Ɣef qiyam lleyl. Qiyam lleyl, neẓra belli qiyam-agi acu lmeɛna-ines, Ṛebbi yenna-d, wigad yeɛni yettɣimin, wid yettbeddan, الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما, wigad yeɛni ḥemmlen ad ẓẓallen deg yiḍ. Wigad-agi d lmumnin n ṣṣeḥ, xaṭer d wigad-agi i yesɛan lxucuɛ, d wigad-agi i yettuɣalen ɣer Ṛebbi sebḥanu, wigad-agi ala Ṛebbi i ten-yeẓran d'ailleurs, wi yeẓran wigad ixeddmen lqiyam, acu i yeẓran? Ṛebbi yetteffer-iten, netta yebɣa netta ad ten-ijazi, netta ad d-istajben ddeɛwat-nsen. Qiyam lleyl-agi d ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni, إن ربك، إنك تقوم الليل أدنى الآية. Lmuhim, Ṛebbi sebḥanu, aṭas anda yefka-yas lameṛ i Nnbi ucbiḥ, iwakken ad yili d lferḍ. وقم الليل إلا قليلا، نصفه أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Ṛebbi sebḥanu yefka-yas i Nnbi ucbiḥ iwakken ad yexdem qiyam lleyl-agi, iwakken ad yesɛu une force spirituelle, iwakken ad yesɛu lquwwa ṛṛuḥiyya. Iwakken ma yella azekka di tṣebḥit ad tqableḍ kra, yeɛni jehlen, xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم, llan aṭas n lmunafiqin, llan aṭas wigad ur yuminen ara, ilaq ad yesɛu lǧehd n liman, ilaq ad yesɛu liman. Ɣef wannect-agi i s-yeqqar, keččini, ya Muḥemmed, ilaq daymen ad txeddmeḍ qiyam lleyl. Ma yella nekkni, ce n'est pas une obligation pour nous, qiyam lleyl, mais pour lui, c'est une obligation. Yeḥwaǧ-itt, d lferḍ. Ɣef wannect-agi, win ad ixedmen qiyam lleyl, atan ay yettcuba, atan lanbiya u ṛṛusul, d lḥaǧa, yeɛni, yelhan mliḥ ad ixdem yiwen qiyam lleyl. Amek xedmen qiyam lleyl? Ad tẓalleḍ, ma ad d-iqqim matalan yiwet tsaɛet neɣ snat tsaɛtin ɣef lfejr, ad d-tekkreḍ, ad tẓalleḍ rekɛatin, rekɛatin. Kul ma tẓalleḍ snat terkiɛin, ad tsellmeḍ. Ad tsellmeḍ, ad d-teɣreḍ tasuret i k-iɛeǧben. Ma yella tḥefḍeḍ awal n Ṛebbi, yelha ad d-teɣreḍ aṭas. Axaṭer Lqur'an deg yiḍ ad yili d ccahed yawm lqiyama. S lxuṣuṣ kul ma yaweḍ yiwen ar lefjer, waṭas i d-yennan d taẓallit n lefjer, وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. Yeɛni awal n Ṛebbi sebḥanu ay iɣer yiwen deg yiḍ, yesɛa aṭas azal ar Ṛebbi sebḥanu. D'ailleurs, mi steqsan Nnabi صلى الله عليه وسلم, nnan-as: ما هي أفضل صلاة بعد الفريضة؟ Taẓallit i iḥemmel Ṛebbi après صلاة الخمس، صلوات الخمس، الظهر، العصر, yenna-yasen: قيام الليل، صلاة الليل. Yenna-yasen: صلاة الليل, taẓallit n deg yiḍ. D tin i iḥemmel aṭas Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi yiwen, yeɛni, ad iẓẓal qadr limkan, même mačči daymen, merra merra, ma yekker-d uqbel lefjer, uqbel ad idden lmudden, yeɛni ladan-nni wis sin, anda d-yenna الصلاة خير من النوم, ma yella 5 dqayeq yezmer ad iẓẓal snat terkiɛin n qiyam lleyl. Ad iẓẓal, il va profiter, surtout lweqt-agi atan ladan atan yettɛeddi ɣef 6 d asawen. Yezmer yiwen ad iẓẓal snat terkiɛin-agi, ad ifaṛes tagnit. Wagi d aseqsi-ines, akka i xeddmen qiyam lleyl, il n'est pas compliqué, d nnawafil, rekɛatin, rekɛatin, snat, rebɛa, setta, ma tent-ittkupi ssalam. Ad ittsellim gar-asent. Yella aseqsi-ines wis sin. Aseqsi-ines wis sin, tehder-d ɣef taẓallit n lefjer akked ṣṣbeḥ. Gar-asent min ḥayt lweqt. Lweqt ulac lweqt gar-asent. Mi yedden ladan wis sin, yekcem lweqt n lefjer, yekcem lweqt n ṣṣbeḥ. Yekcem i sin lweqt-nsen. Axaṭer lefjer d ssunna, ṣṣbeḥ d lferḍ. Akka i tt-semman lfuqaha. Nenna-d aṭas iberdan d lfuqaha, d imusnawen i isemman akkagi. Ṛebbi isemma taẓallit n ṣṣbeḥ, isemma-yas lfajr. Tagi d laya-agi d-nniɣ i d taẓallit n ṣṣbeḥ di Lqur'an Lkarim. Ama di lḥadit, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم mi d-ihder ɣef ṣṣalawat-agi tiẓulla xemsa, yenna-d yella ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ. Di isemma-yas ṣṣbeḥ. Yuɣal imusnawen taẓallit n lferḍ qqaren-as ṣṣbeḥ, taẓallit n ssunna qqaren-as lefjer. Idan mi yeẓẓal yiwen snat terkiɛin n lefjer, snat terkiɛin, yekfa, ad yeẓẓal taẓallit n ṣṣbeḥ snat terkiɛin. Nnbi صلى الله عليه وسلم di lǧameɛ yettraǧu cwiya, winna xaṭer win yeẓẓallen di lǧameɛ, yettraǧu ḥawali 20 dqiqa, 20 dqiqa gar ssunna-agi n lefjer akked taẓallit n ṣṣbeḥ. Lweqt-nni acu ixeddem Nnbi ucbiḥ? Yeqqar Lqur'an Lkarim. Qqaren-d imusnawen, ṣṣuḥaba, d imezwura, qqaren-d yeqqar ḥawali 50 aya. 50 laya i yeqqar Nnbi ucbiḥ, layat lmutawassiṭa. Yeɛni ma d-tiniḍ azal n yiwen lḥizb, yiwen lḥizb i yeqqar akka, ma yella s lmuṣḥaf i yellan ḥawali xemsa tewriqin, rebɛa tewriqin akka, à peu près kan, yeɛni ce n'est pas exact. Ad iqbel Rebbi. Ncallah, irkelli lmumnin, ncallah. Tesɛa Nadia, Nadia teqsed aseqsi-ines ɣef ssiḥr. Ssiḥr. Tamezwarut, ssiḥr i d-ihder Rebbi fell-as di Lqur'an Lkarim, ihder-d aṭas deg imukan, iqqar-d ur yettir ara ssiḥr Ur yesɛi ara une influence alamma yebɣa Ṛebbi subḥanahu. Ur yesɛi ara ttأثير. Axaṭer ssiḥr-agi ileḥḥu deg cciṭan, u cciṭan-agi, Ṛebbi iqqar-d: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Ileḥḥu deg cciṭan, u cciṭan, u ssiḥr ḍɛif, lkayd-ines ḍɛif. Et au contraire, iqqar-d lkayd n linsan أقوى من كيد الشيطان, bac ad twaliḍ kan. Tis snat, Ṛebbi iqqar-d belli d lweswas i yesɛa. Lweswas. Tis tlata, ssiḥr-agi, il ne dure pas dans le temps. Lɛulama, il ne dure pas. Tis ṛebɛa, ur t-id-ihdir ara Ṛebbi fell-as di Lqur'an Lkarim aṭas, ur s-yefka akk azal. Ur s-yefka akk azal. I wakken ad d-iwali belli ur yesɛi ara vraiment ttأثير, amek ileḥḥu, amek i heddren, amek i nteslukelli tura di zzman-agi, iruḥ ar winna, yesɛa, xedmen-as, c'est faux, akin yiwen yesseḥr-iyi 20 sna, 10 snin, 4 snin, c'est faux kan annect-agi. Ulac ḥedd annect-agi, ulac. Ssiḥr-agi, c'est, u d'ailleurs, yella l'imam Abu Ḥanifa Nuɛman, وهو من الأئمة الأربعة, yeqqar-d ur yesɛi akk lḥaqiqa ssiḥr-agi akk. Ce n'est pas, même pas réel akk. Bac twaliḍ, ur yenkir ara belli yella, mais yenna-d belli d lḥaǧa i yettaɣen linsan akka. Matalan, nefka-d un exemple, yenna-d, par exemple, ad twaliḍ lḥaǧa, mačči akken. Ce n'est pas d lxyal, mais n'influe pas, i d-yenna. Ulac, ur yesɛi ara ḥaqiqa. Lḥaqiqa-ines, yewwi-d netta ddalil, yewwi-d ddalil di qissa Sidna Musa ɛalayhi ssalam, anda i d-yenna, سحر أعينهم. Ssaḥir-nni ur yexdim ara ssiḥr ḥaqiqi, ce n'est pas réellement. Yenna-d iseḥḥer allen-nsen. Ça veut dire, nnig uɣalen ur ttwalin ara mliḥ, quelque chose comme ça. Yenna-d anda nniḍen, خيل لهم، خيل لهم. Twalaḍ amek i d-yusa lfiɛl? خيل لهم. Yettawi-d ddalil-is Abu Ḥanifa, mačči d n'importe qui, c'est un grand, yeɛni, amek i di ddin, d amusnaw ameqqran, ixdem lfiqh, ixdem ttefsir, yenna-d belli ur yesɛi ara lḥaqiqa n ssiḥr-agi. Yebɣa ad yessefhem belli d'abord yella xilaf gar lɛulama, yella lxilaf, donc, nekk ur s-neqqar nefka aṭas azal i wigad-agi, kul kayni, win atan iseḥr-it, win atan ixdem-as aḥeckul-nni, win atan, wigi kul, لا تأثير, am i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ad d-ikcem cciṭan, ad d-yernu ssiḥr, ur ttأثir ara alamma yebɣa Ṛebbi subḥanahu, amek i d-yusa surat Lbaqara, mi d-yeḥka Ṛebbi taqsiṭ n Sidna Suleyman: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، فيتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم، am i d-yenna Ṛebbi, وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Yenna-d ur ḍurrun ara alamma kan s liden n Ṛebbi subḥanahu. Idan, akka i ilaq ad nefhem tagi, wayen kan amek i d-tenna, nettat déjà tenna-d c'est un sujet très vaste, ṣṣeḥ, walakin wagi d le résumé-ines. Ɛli, anda i d-iseqsa ɣef tṣurt-agi, ini-ak ssefhem-aneɣ-tt-id, وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Ṣṣeḥ, tamsalt-agi hedren-d medden fell-as. Hedren-d aṭas fell-as, laya-agi, aṭas imusnawen i d-iqqaren belli Ṛebbi subḥanahu, yeɛni, ur yettɛettab ara, ur d-yettak ara leɛdab ɣef yiwen n lqawm, lqawm-nni, ulamma ɣelḍen, ttuɣalen-d ɣer Ṛebbi subḥanahu, ttubun ɣer Ṛebbi. U Ṛebbi s ttawba yettafad reffu-ines. Ttawba u listiɣfar, yiwen ma yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi yettsemmiḥ. Xaṭer Allah huwa lɣafur ṛṛaḥim. D netta i yettsemmiḥen. Yenna-d, est-ce que ad d-nini akka s wawal? La, ilaq ad nekkes, yeɛni, iman-nneɣ deg umkan anda neɛṣa Ṛebbi subḥanahu. D wa i lmeɛna-ines n listiɣfar. Listiɣfar, lmeɛna-ines ad teǧǧeḍ ayen n dir-nni, ad teǧǧeḍ ayen i txeddmeḍ n ḍulm. Ha? Ḍulm-nni ilaq ad t-teǧǧeḍ, ur ilaq ara ad tḍelmeḍ, ur ilaq ara ad teɛtadiḍ, ur ilaq ara ad txalfeḍ lawamir n Ṛebbi subḥanahu, ilaq ad txedmeḍ ayen, wagi d ttawba, listiɣfar lmeɛna-ines, listiɣfar d ttawba. فالاستغفار يرفع غضب الله. Ttawba terfeɛ ɣaḍab Allah. U ma yella Ṛebbi ur yerfi ara, donc ur yettɛeddib ara lqum-nni. C'est comme ça, ula Nuḥ ɛalayhi ssalam, yenna-yasen: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Yeqqar-asen, ula ma yella Ṛebbi yekkes ageffur fell-awen, i wakken ad t-id-yerr, ilaq ad d-tuɣalem ar ɣur-s, ilaq ad tettubem, ilaq ad testeɣfrem. Teẓriḍ taqsiṭ-nni n Sidna Musa ɛalayhi ssalam, asmi Ṛebbi yekkes-asen ageffur, xaṭer lweqt-agi atan twalaḍ ulac aṭas ugeffur, Racid, ncallah ad d-lḥun ussan anda yella. Yenna-yasen Sidna Musa ɛalayhi ssalam, tameddit-agi ad yili ncallah. Ncallah. Ass-agi d lǧumuɛa ncallah. Iban di lweqt-nni Sidna Musa ɛalayhi ssalam, asmi sen-yekkes ageffur, yenna-yasen Musa ɛalayhi ssalam, atan ay d-iqqar Ṛebbi, steɣfrem-iyi, uɣalem-d ar ɣur-i, ad wen-d-rreɣ lɣit, ad wen-d-rreɣ, yeɛni, lbaraka n ugeffur. Mbeɛd, Ini-as mlaq ad teɛṣim Ṛebbi sebḥanu. Ini-ak deg umkan-nni bdan ṭṭalaben Ṛebbi, refden ifassen-nsen. Yella yiwen seg-sen, yeɛni, d netta fi lḥaqiqa i ixeddmen aṭas n lmaɛaṣi. Lmaɛaṣi gar-asen. Dɣa yenna-yasen Sidna Musa, atan Ṛebbi d-ifka ara ageffur, atan yella yiwen gar-awen. Yella gar-awen, atan yeɛṣa. Yeɛṣa Ṛebbi sebḥanu, walim amek yebɣa ad sen-yini, ilaq ad iffeɣ syenna. Ad iffeɣ. Mbeɛd wagi, ini-as a Ṛebbi, tura kečč tesseɣreḍ-iyi, acḥal ayagi xeddmeɣ ddnub, tura wwiɣ-d nniya wakken ad steɣfreɣ, ad d-uɣaleɣ ar ubrid. Atan a Ṛebbi tura. Tuba. Tuba. Mi yexdem akkenni, mbeɛd, rnan ini-asen Sidna Musa, rnum, rnum, dɛum Ṛebbi sebḥanu, rnan daɣen yefka-d ageffur. Dɣa Musa yenna-as, ulac win d-iffɣen a Ṛebbi, atan ulac win d-iffɣen, syenna atan tefkiḍ-aɣ-d ageffur, alors que zgelli-nni tenniḍ-iyi-d atan daxel gar-awen win akkenni i yeɛṣan. Ini-as, wali-yi-t-id anwa-t. Dɣa yenna-as Ṛebbi i Musa, a Musa, nekkini aql-i ffreɣ-t asmi yeɛṣa Ṛebbi. Asmi yeɛṣa Ṛebbi, atan ffreɣ-t, ula d tura ad t-ffreɣ, axaṭer wagi d lmumen, d aǧal-is, ini-as d netta, d laǧal-is ɣef wacu i wen-d-fkiɣ ageffur-agi, xaṭer itub-d Ṛebbi sebḥanu. D wagi, Ṛebbi ur yettɛettib ara lqawm-ines ma d-uɣalen ar ɣur-s, deg lmeɛna-s. Ṛebbi لا يعذب قوم وهم يستغفرون. Akka lmeɛna-s. Ma yella uɣalen-d ar ubrid, tuben-d, ndemmen, Ṛebbi reffu-ines irfed-it. Ad nruḥ ar lǧida n dadda-nneɣ Lḥaǧ s rruya dima, twalaḍ amseqsi-nni n teqcict-nni tikkelt-nni iɛeddan, tenna-yak ttwaliɣ, anwa i s-d-iqqaren, d rruya tettḥussu s leḥwayeǧ ad d-ḍrunt. Tura nekkni, yeɛni, wala tadwilt-agi, tadwilt ccerɛit. Yeɛni tadwilt i d-yettawin tamussni yellan di layat, di laḥadit, di ddin. Ur nettfessir ara, amek i qqaren tura, tirga. Ur nettfessir ara tirga nekkni dagi. Walakin neɣra ayen i d-yenna Ṛebbi Lqur'an Lkarim ɣef tirga. La plupart n tirga iqqar-d هي أضغاث أحلام. D lexlaḍ, ixleḍ daxel. Y a pas rruya. Rruya d lḥaǧa d-ittuɣalen plusieurs fois, atan nnan-d, d tamsalt ad twaliḍ xemsa, setta, sebɛa iberdan. Tagi c'est rare ur tettili. Tettili ar kra ṣṣalḥin, ṣṣeḥ. Tettili ar lanbiya, amek i d-yusa di laya, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. Akka i iwala Sidna Ibrahim. Kul mara yettwali, ilaq ad yawi mmi-s-agi ad t-yezlu. Akka ay yettwali. Iwara-yas-d Ṛebbi dagi. أرى, yeɛni فعل متكرر متجدد. إني أرى. إني أرى, yeɛni في المنام كذا وكذا. إني أرى سبع بقرات, Sidna Yusef عليه السلام. إني أرى. D lḥaǧa d-ittuɣalen, ttuɣalen, ttuɣalen. Wagi d lanbiya. Tagi d rruya, d lwaḥy i d-ittak Ṛebbi sebḥanu i lanbiya. Mbeɛd ittak-d rruya i ṛṛajul ṣṣaliḥ. Lɛebd ṣṣalḥin, ṣṣalḥin zik sɛan rruya. U Nnabi صلى الله عليه وسلم tt-id-innan, yenna-d: الرؤيا الصالحة للعبد الصالح. الرؤيا الصالحة, yeɛni ad twaliḍ ad iffeɣ akken swaswa, twaliḍ plusieurs fois, wagi d lkarama i d-ittak Ṛebbi sebḥanu i kra n ṣṣalḥin, kra n ṣṣalḥin. Ncallah, ad yejɛel Ṛebbi min ṣṣalḥin, ncallah. Ṣṣalḥin ittak-asen-d Ṛebbi kra n lkaramat, yettkerrim-iten, teqqim-d asmi s-nnan i Nnbi صلى الله عليه وسلم ma d-yenzel Ṛebbi lweḥy-ines, ini-as ala. Ulac tiktabin ad d-inezlen beɛd Lqur'an Lkarim, بل يبقى الرؤيا الصالحة، تبقى الرؤيا الصالحة. Ad d-teqqim targit, yeɛni, i yettak Ṛebbi, tetteffeɣ i lɛebd iṣelḥen, d wagi ad d-iqqimen di ddunit. Ama Ǧebril ɛalayhi ssalam ur d-yettṣubb ara wakken ad d-yawi tazmamt neɣ awal n Ṛebbi nniḍen, axaṭer Lqur'an Lkarim هو خاتم الكتب، والنبي صلى الله عليه وسلم خاتم المرسلين. Akka yeɛni. Donc ma yella twala kra n lumuṛ, ulac walu fell-as, ikerrem-itt Ṛebbi sebḥanu, ad teḥmed Ṛebbi, ha, yezmer ad iḍur akkagi i kra, walakin la majorité du temps, neqqar-d, هي أحلام وأضغاث. Yeɛni d lxalḍ, lḥaǧa ixelḍen akka. Yerbeḥ. Ḥayat, anda d-testeqsa ɣef lwuḍu akbar, amek i ilaq ad yili? Tura aṭas i d-iseqsan a Racida i temsalt-agi, ula rubbama ad tt-id-nawi bac ad tt-nfeṣṣel kter, xaṭer lweqt ulac ad d-iqqim ara aṭas. Lameɛna neẓra lwuḍu lakbar, umi neqqar nekkni lɣusl, ha? Lɣusl i s-neqqar di lfiqh, lwuḍu lakbar, ar akkagi s teqbaylit, lwuḍu ameqqran, lwuḍu ameqqran, lwuḍu ameqqran yettili ma yili lɛebd, yeɛni, ɛla janaba, ma yili iɛacer tameṭṭut-is, ma yili iwala akkagi meqqar liḥtilam deg yiḍ kada, ma d ccehwa i d-ittawin ccehwa lkubra tameqqrant, i d-ittawin ilaq yiwen ad icucef. Acucef, acu-t lmeɛna-ines? Uqbel ad nekcem di ssunna, lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines ilaq aman ad awḍen ar yakk lǧetta n lɛebd. Wa lǧetta-ines, imusnawen qqaren ma yella d ccɛer neɣ d aglim. Akka i d-qqaren. Aṭas i yebɣan ad d-nawi rruxṣa, yeɛni ad d-nrexxes. Yeɛni ur cucuf ara, xaṭer aṭas n ccɛer i, wagi ma yella yiwen yetḥerreǧ, vraiment ḥarǧ kbir, ad iteyemmem, ad iteyemmem. Ma yella d ṣṣbeḥ i d lproblème, ma yella d asemmiḍ, ma yella, ilaq ad d-tafeḍ lɛuder, ilaq ad d-naf ssebba ɣef ayɣer. Sinon, qui va t'empêcher ad tcucfeḍ ɣef 12? Ɣef 12, ɣef 12 a Racida, aman llan, ḥman tout. Qui va t'empêcher? La ttawil, c'est une question de 5 minutes, 5 daqayeq, ça fait partie n ṭṭahara, ad tessizdigeḍ lǧetta-inek. Ma yella d ṣṣbeḥ i d lproblème, wagi ad iteyemmem, yella lbadil fell-as, ad iteyemmem. U même ukan ur yeẓẓul ara lefjer ṣṣbeḥ, u lweqt-is, yeɛni ma yella uqbel ṭṭhur, ad t-iẓẓal, ad icucef, ad iẓẓal. Ama ad nruḥ ad s-nini, ruḥ, cucef kan s uqerru, s waddu uqerru ar ukessar, eǧǧ aqerru-ik ur tettcucuf ara. Akkagi bɣa a Racida, nekk ur d-nini ur yelli ara di ddin annect-agi, xaṭer acucef d way d lmeɛna-ines, yesɛa un sens, yesɛa un sens, acucef. Ma d-iniɣ ad cucfeɣ, ad cucfeɣ yakk lkur-inu. Ma yella dagi lḥaǧa ihelken, ama d afus, d aqerru, iḍarren, winna on peut ad s-d-nawi rruxṣa, ila ttawil. Voilà, mačči d ccebba n ccbaḥa, Racida, xaṭer sinon, avec le temps, yiwen ad yuɣal ad icucuf kan la moitié n lkur-ines, kul yiwen anda acu t-yettjinin. Ɣef annect-agi neṣṣaḥ aṭas n tlawin, yeɛni, yiwwas ad nwali, ad nwali tani, llan imusnawen rubbama ad d-awin rruxṣa, balak llan wagi d-yennan maɛlic, walakin kif ur ɣriɣ ara, ayen i ɣriɣ d wagi d ṛṛay, lɣusl d way d lmeɛna-ines, luḍu lakbar, aman ad awḍen ar lǧetta irkulli, ama d ccɛer, ama d aglim, yiwen yesɛa laǧer aṭas ɣer Ṛebbi sebḥanu, laǧer yettili ma txedmeḍ lferḍ, am i t-id-yenna Ṛebbi sebḥanu, ncallah ad itqebbel Ṛebbi irkulli fell-aneɣ, ncallah. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i d-yellan yid-neɣ i tṣebḥit-agi. Tanemmirt i kunwi, i kunemti, i ɣ-d-isawlen i tṣebḥit-agi. Dɣa nessaram akken d-tenniḍ, ad tili ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad d-ɣlin waman iḥninen, ncallah.